le rire. Les bêtes qui n'ont point de sublimes soucis marchent dès leur naissance en fronçant les sourcils, et ce rigide pli jusqu'à la dernière heure, signe mystérieux de sagesse y demeure. Les énormes lions qui rôdent à grands pas, libres et tout-puissants, ne se dérident pas. Les aigles, fils de l'air et de l'azur, sont graves. Et les hommes qui vont saignant de mille entraves, enchaînés au plaisir, enchaînés au devoir, sous la loi de chercher et ne jamais savoir, de ne rien posséder sans acheter et vendre, de ne pouvoir se fuir, ni ne pouvoir s'entendre, d'appréhender la mort et de gratter leur chant, les hommes ont un rire imbécile et méchant. Certes, le rire est beau comme la joie est belle, quand il est innocent et radieux comme elle. Vous, les petits enfants, pleins de naïfs désirs, qui des mains écartez vos langes pour saisir les brillantes couleurs, ces mensonges des choses, vous pouvez, au-devant des drapeaux et des roses, vous, pour qui tout cela n'est que du rouge encore, poussez vos rires frais qui font un bruit d'essor. Vous pouviez rire aussi, même en un siècle pire, vous, nos heureux d'aïeux qui ne saviez pas lire, et ne pouviez connaître, au bout de l'univers, tous les forfaits commis et tous les maux soufferts. Quand avait fui la peste avec les hommes d'armes, c'était pour vous la fin de l'horreur et des larmes. Et peut-être, oublieux de ces fléaux lointains, vous aviez des soirs gais d'allègres matins. Mais nous, du monde entier, la plainte nous harcèle. Nous souffrons chaque jour la peine universelle, car sur toute la terre un message est subtil, relié à tous les mots, tous les cœurs par un fil. Ah, l'oubli maintenant ne nous est plus possible. Se peut-on faire une âme à ce point sensible, d'apprendre, sans frémir, de partout à la fois, tous les coups du malheur et tous les viols des lois, les maîtres plus hardis, les âmes plus serviles, l'atrocité sans nom des tourmentes civiles, et les pactes sans foi, la guerre, les blessés, râlant cette nuit même au revers des fossés, l'honneur, le droit trahi par la volonté molle, et Christ, épouvanté des fruits de sa parole, un diadème en tête et le glaive à la main, ne sachant plus s'il sauve ou perd le genre humain. N'est-ce pas merveilleux qu'on puisse rire encore? Mais nous sommes ici, tel un vase sonore, au moindre choc du doigt se réveille et frémit, tandis qu'il tremble à peine et vaguement gémit, du tonnerre éloigné qui roule dans la nuit, tel, au moindre soupir dont l'oreille est émue, nous sentons la pitié dans nos cœurs tressaillir, pour les cris lointains lâchement défaillir. Trop pauvres pour donner des pleurs à tous les hommes, nous ne plaignons que ceux qui souffrent où nous sommes. Quand nos foyers sont doux et sûrs, nous oublions, malgré nous, près du feu, les grelottants haillons, et le bruit des canons, le fauve éclair des lames, dans les yeux des enfants et dans la voix des femmes. Oh, nous-mêmes sujets au sort des malheureux, nous tournons nos regards sur nous plus que sur eux. Ah, si nos cœurs bornés que distraits ou resserrent, leur félicité même ou leur propre misère, tant de mots si grands ne se peuvent ouvrir, qu'il est honte du moins de n'en pas plus souffrir.